E cossí as aprés a parlar la lenga? Ben, a l'escòla, a la mairala. Ont èra la mairala? A Baracavila. A la Baraca. E a l'ostal se parla occitan? Non. I a just ma sòrre que parla l'occitan, mais entre doas parlan pas l'occitan. E aquò t'agrada, tu, d'aprene l'occitan? Òc. Òc? E perqué? Ben, sabi pas tròp, mais i a de mens en mens de personas que parlan l'occitan, donc, e mai, i a bèl, enfin, dins ma familha, i a de personas que lo parlan, donc aimi plan. Tu parles, non, es que parlas mai ta lenga? Una autra lenga? Òc. De qué parlas? Mais pas bèlcòp, mais i a l'anglés, l'espanhòl, e c'est tout. E lo francés e l'occitan, aquò fa quatre. Òc. As trobat de liams, de ressemblanças entre las lengas? Òc, entre l'espanhòl e l'occitan.